Siwmai erbyn hyn. Dyma ddychwelyd i'r myfyrdodau yma am gyfnod beth bynnag. Oherwydd dyw'r hyn coronavirus ddim wedi ymadael yn un llwyr ac mae pethau'n edrych yn eitha bregus ar hyn o bryd o canlyniad i'r gwyliau a'r symud pobl sydd wedi digwydd yn ystod y cyfnod hwn. Felly mae'n bwysig yn bod ni yn fod yn ofalus iawn o hyd. Ac mae yna nifer o aelodau'r ofalus hon ddim yn gallu gweld yn glir i ddod i oedfaon, ond i fi'n gobeithio i bod nhw o fewn cyrraedd i'r cyfrwng hwn ac gallai brofi ryw fendith wrth ymuno yn y myfyrdod hwn ac ystyried yr hyn y mae'r ysgrythurau yn dweud wrthon ni. Yn ystod yr wythnos diwethaf, i ni yn Mwlch y Gros wedi profi colled. Mae Len Ifans wedi ymadael â ni ac ni am estyn cydymdeimlad mawr iawn a'i deulu, yn arbennig Dilys a Nia, yr wyrion a'r cysylltiadau i gyd. Bendith fawr arnoch fel teulu ac mae'n cydymdeimlad dwysaf gyda chi. Yn y bethau rhyfel wedi digwydd yn ystod y mis diwethaf. Gobeithio bod chi wedi mwynhau eich gwyliau, sbïwch i'r rhywle ar eich gwyliau. Gobeithio i chi gael amser da. Mae'r tywydd wedi bod yn weddol fach yn ystod yr wythnosau diwethaf, beth bynnag. Ac i ni mae'n debyg yn mynd mewn am rhyw fath o dywydd teg iawn yr wythnos hon. A gobeithio y bydd hynny wir ac y gnewch chi mwynhau, ond bod yn ofalus ar yr un pryd. Ond mae'n y bethau rhyfedd wedi digwydd yn fyd eang. Yr hyn sydd wedi digwydd yn Affganistan sydd wedi hawlio'r sylw mwyaf wrth reswm. Yma lluoedd arfog wladwriaeth hon, Rydym, a lluoedd arfog America, un o Daleithiau'r America, wedi madel o'r diwedd. Ac mae ymateb wedi bod yn Affganistan ei hunan. Mae yna garfannau yn ymladd yn erbyn ei gilydd yn y fan honno yn ogystal. Ac mae ISIS 2 yma wedi ffrwydro bombiau hunan ffrwydrol yn ystod y wythnos diwethaf sydd wedi creu hafoc a lladd nifer o bobl. Ac mae pawb yn gresynu, pawb yn edrych ar y peth hynny fel peth ofnadw, peth dychrynllyd ac yn iawn i wneud hynny wrth gwrs yn bod ni. Oherwydd mae'n ffordd o wneud pethau sydd yn mor gwbl groes i'r hyn yma efengyl Iesu Grist, efengyl Duw yn ein dysgu ni. Ond yr hyn sy'n rhyfedd yw bod enghreifftiau tebyg yn yr ysgrythurau. Nid bombiau, wrth gwrs, oedd ddim bombiau wedi dyfeisio, ond lladd lot o bobl, ac mae'r bobl yn yr Hen Testament sydd yn gwneud hynny'n cael ei dysgu i ni bod nhw'n arwyr. Ond yw hynny'n rhyfedd. Un ohonyn nhw yw Samson. Nawr mae Samson yn cael ei ystyried yn un o'n harwyr ni, yn arwyr Beiblaidd ni, ac mae'n cael ei ddysgu yn yr ysgol Sul fel arwr i blant. Mae Samson, os edrychwch chi ar Beibl y blant mewn lliw, Beibl a gath dipyn o ddylanwad ar blant a ieuenctid ychydig amser yn ôl. Mae yna dudalennau hileth ar stori Samson. Beth nath Samson? A gwrandwch beth mae'r Beibl yn dweud. Troi Llyfr y Barnwyr, mae hanes marwolaeth Samson. Daeth arglwyddi'r Philistiaid ynghyd mewn llawenydd i offrymu aberth mawr i'w Duw Dagon, a dweud, rhoddodd ein Duw yn ein dwylo ein gelyn Samson. A phan welodd y bobl ef, rhoesant foliant i'w Duw, a dweud,
Rhoddodd ein Duw yn ein dwylo ein gelyn ac am rheithiwr ein gwlad, ac amlhaodd ein celaneddau. Pan oeddent yn llawn hwyliau dywed asant, galwch Samson i'n difyru. Galwyd Samson o'r carchardi a gwnaeth hwyl iddynt, a rhoddwyd ef i sefyll rhwng y colofnau. Dywedodd Samson wrth y bachgen oedd yn gafel ni law, rhof i lle gallaf deimlo'r colofnau sy'n cynnal y deml i mi gael pwyso arnynt. Yr oedd y deml yn llawn o ddynion a merched, yr oedd holl arglwyddi'r Philistiaid yno hefyd, a thua 3,000 o bobl. Ar y to, yn edrych ar Samson yn ei difyru. Yna galwodd Samson ar yr arglwydd a dweud, o arglwydd Dduw, cofia fi a nertha fi'r tro hwn yn unig, o Dduw, mwyn i mi gael dial unwaith am byth ar y Philistiaid am fy nau lygad. Ymestynno Samson at y ddwy golofn ganol oedd yn cynnal y deml a phwyso arnynt, i law dde ar un a'i law chwyth ar y llall. Yna dywedodd, bydded i minnau farw gyda'r Philistiaid. Gwthiodd yn nerthol, a chwympodd y deml yr arglwyddi a'r holl bobl oedd ynddi, ac felly lladdodd Samson fwy wrth farw nag y laddodd yn ystod ei fywyd. Beth yw hynny ond hunanfomiad? Person yn mynd i ganol y dorf a lladd ei hunan a chanodd y rai eraill gydag e. Yn blant, yn wragedd, yn hynafgwyr, yn ogystal â bobl bwysig y Philistiaid yn arglwyddi. Beth yw'r gwahaniaeth? Am Samson yn arwr. Mae'n cyflawni rhywbeth erchyll. Mae'n hen bryd bod ni yn stopid dysgu i'n plant bod cymeriadau fel hyn yn arwyr. Mae cymeriadau fel hyn yn cyfleu y deimlad a'r natur ddynol. Odyn. Maen nhw'n cyfleu hynny yn effeithiol iawn. Meddylwch am Samson. Y modd oedd e wedi cael ei gamdrin, y modd oedd e wedi cael ei arteithio, y modd oedd e wedi cael ei lyged wedi tynnu mas, y modd oedd e wedi cael ei siomi mor ddychrynllyd, a'i fradychu gan ferch oedd e yn credu oedd yn ei garu fe. Y modd oedd e wedi cael ei wawdio, a'i ddirmygu, a cael ei gyflwyno fel mae'r stori mae'n gweud wrtho ni, bobl werthin ar ei bennau a'r cyfan hyn i gyd. Driana Samson, fe ath y trwy ardaeth ofnadw. Ac modd oedd yr awydd yma i ddial yn gafel ynddo fe ac yn llosgi ynddo fe. Ac mae pobl fel yna heddi hefyd. Pobl sydd yn moyn dial. Pobl sydd wedi cael eu camdrin, pobl sydd wedi cael eu camddefnyddio, ac maen nhw moyn dial. Pobl hefyd sydd ag aideoleg ar uchel, sydd yn moyn gweld byd gwell, ac maen nhw moyn defnyddio y trais yma a'r casineb yma mwyn creu byd gwell. Yn fel nawdd Samson. Rhai fel yna yw hunanfomwyr yn Affganistan, yn Iraq, yn Syria. Mwyn gallu deall Samson ar hyn am nath e, mae angen deall ei gefndir e. Angen deall ei brofiadau fe. Ond fe nath e weithredu mewn ffordd oedd yn groes i ffordd Dduw. Nawr oedd e'n credu bod e'n gwneud yr hyn oedd Dduw, nath e weddio ar Dduw,
rho'r nerth i fi i'n neud hyn, oedd e'n credu bod e'n neud rhywbeth llesol. Oedd e'n argyhoeddiedig o hynny. Mae rhaid ni ddeall hynny. Cyn y gallwn ni ddatrys y problemau yma, mae rhaid ni ddeall hynny ynglyn â'r bobl sydd yn cyflawni'r pethau erchyll yma y dyddiau hyn hefyd. Ond mae rhaid ni ar yr un pryd i ddweud nid dyna'r ffordd. Nid dyna ffordd Iesu. Ac i fi'n eich anerch i nawr yn enw Iesu. I fi'n ystyried fy hun yn ddisgybl i Iesu. Yn dilynydd i Iesu. Beth yw ffordd Iesu? Wel, ni'n gweld yn hanes Iesu hunan yr artaeth y gafodd e, y siom y gafodd e yn ei ffrindiau. I ni'n gweld yn Iesu hunan y creulondeb a ddioddefodd, y poen dychrynllyd ar groes Calfaria. I ni'n gweld hynny ynddo fe, ond beth oedd ei ymateb e? Yng nghanol yr a'r poen, a'r gwawd, a'r dirmig, a'i yr un ag ymateb Samson yng nghanol ei a'i gwawd, y poen a'r dirmig, a brofodd e? Nag e. I'r gwrthwyneb yn llwyr. I ni'n cael un o'r dywediadau rhyfedda wrth i Iesu farw ar groes Calfaria. O dad, madde iddynt. O dad, madde iddynt. A dyna y ffordd. Ffordd gwaredigedd, ffordd achubeth, ffordd i fyd wedi achub a'i draws newydd. Dyna'r ffordd i deyrnas nefoedd. Dyna'r ffordd i'r nef newydd a'r ddeiar newydd lle mae cyfiawnder yn cartrefi. Ffordd Iesu. A'r pwysles yma Iesu'n rhoi o hyd ac o hyd ar faddeuant. Meddylwch am weddi'r arglwydd, gweddi ni'n gweddio'n gyson yn ein hodfaon. A'r hyn y mae Iesu'n dweud yn y weddi honno. Mas o 58 o eiriau fel mae Matthew wedi croniclo'r weddi, mae 19 gair, sef trydydd rhan, yn ymwneud â maddeuant. Gofyn i Dduw i'n helpu ni i faddau a gofyn i Dduw i faddau i ni. Chi'n cofio beth mae'n dweud? Maddau i ni ein troseddau. Fel yr un ni wedi maddau i rhai a droseddodd yn ein herbyn. Ac mae'r peth mor bwysig. Mae Matthew'n cofnodi fod Iesu'n pwysleisio'r maddeuant hwn ar ôl y fe orffen gweddio'r weddi. Ac mae'n dweud oherwydd, os maddeuwch chi eraill i camweddau, fydd eich tad nefol hefyd yn maddau i chi. Ond os na faddeuwch chi eraill i camweddau, ni fydd eich tad chwaith yn maddau eich camweddau chi. Dyna ffordd Iesu. Ffordd maddeuant. Ac mae maddeuant mor hanfodol bwysig fel bod e'n ei bwysleisio fe yn gryf iawn. Mae maddeuant, a sicrwydd maddeuant, yn rhywbeth sydd yn rhoi rhyddid i berson, rhyddid o euogrwydd, rhyddid o ddicter, rhyddid o'r awydd i wneud drwg i rywun arall, rhyddid yr awydd i ddial. Mae maddeuant yn rhoi tawelwch tangnefedd i'r unigolyn sydd yn maddau a'r unigolyn sy'n profi maddeuant.
Mae maddeuant yn rhywbeth sydd yn gwbl waelodol a sylfaenol i'n ffydd ac i'n dealltwriaeth o ffordd Iesu. A'r ffordd honno yw ffordd gobeith. Nid ffordd Samson. Yn bod ni'n deall Samson. Yn bod ni yn profi'r teimladau, pob un ohono ni, yn profi'r teimladau o bryd i'w gilydd. O eisiau dial, eisiau talu nôl. Dyna be wedodd Biden, ynddo fe? Ar lywydd yr Unol Daleithiau, bydd dim maddeuant, medda fe. Dim ond dialedd. Nid dyna ffordd Iesu. Ac i ni, aelodau o'i eglwys yn neud ein gorau i'w ddilyn a dilyn i ffordd deall madde. A maddeuant yn cyfannu pob rhwyg. Mae maddeuant yn dod â'r berthynas yn ôl i fel dyledd i fod. Dyna mae Iesu'n gwneud, a ni, yn ein berthynas a Duw ac a bywyd yn gyffredinol. O Dduw helpa ni i faddau, maddeuau i ni, bob peth i ni wedi wneud, sydd yn gros i ddiwyllus di. Gad i ni hyrwyddo ffordd maddeuant yn enw Iesu. Amen.